Ond nawr te Lisa, nôl yn y gegin i ni gyd fi'n credu ar ôl hynna yn heiddi bisgedi. A bisgedi ceirch? Bisgedi ceirch, ond bisgedi bach o felystra, ond iachus iawn hefyd, achos beth sy'n mynd mewn iddyn nhw. Fi'n mynd i ddod i popeth mewn bowlen, a llwch chi'n neud na gartre, ond mae yn ddelfrydol i gael un o'r peiriannau bach yma sy'n i walu fe tymau bach yn fwy ffein, ond does dim rhaid. So i ddechrau gyda, rhyw 50 gram o geirch, so dyna y dechrau. A wedyn, fi'n defnyddio 3 gwahanol fath o flawd fan hyn. Does dim rhaid, ond fi sy'n teimlo trwy defnyddio gwahanol flawdau, chi'n cael gwahanol faith mas ohonyn nhw. Felly mae gyda fi flawd almonau fan hyn, so felly almonau man, really. Rhyw 25 gram, a fi wedi gweithio mas bod e tua 2 llon llwy bwdyn fel yna. A wedyn, blawd spelt, twr beth yn bach fwy anghyffredin, ond does dim rhaid. A wedyn blawd cyflawn, felly mae'r deoni yr ceirch, nag yr ceirch, yr grawn i gyd mewn ynddo fe. Felly 25 gram yr un o'r heina. Okay? Rwy'n i gymysgad bach iddo fe. Mlaen wedyn at yr hadau, mae gyda fi yr flax tywyll fan hyn. Chi'n gallu cael flax golau hefyd, sef linseeds, yr un hadau yw yr linseed a'r flax. A wedyn, yn y reseit, fi wedi gweud hadau blodau'r haul. Ond, oedd ddim gyda fi pacyn blodau'r haul wrth ei hunain, dim ond pacyn wedi cymysgu fel hyn, a mae hwnna yn neud y tro yn iawn. Felly, unrhyw hadau pabi, llwch chi ddefnyddio hadau sesame, llwch chi hyd yn oed defnyddio y pwmpen, yn wedig os ych chi'n mynd i walu fel lan yn pen draw. Yna ar ôl, felly, dyn ni'n gweud rhyw llond llwy fwrdd to yr un o'r hadau, ond os chi moyn ychwanegu tymau bach yn fwy, mae hwnna'n ffain hefyd. Wedyn mae eisiau pinsiad da o halen, a fi'n defnyddio'r halen bras yma fel hyn, halen y môr bras, a chi wedyn yn teimlo weithiau bod chi'n cael tynnu bach o halen a tymau bach o'r melystra gyda'i gilydd, a wedyn ni'n mynd i gyfuno'r cyfan gyda bach o fel. A tip bach i chi, os chi moyn cymryd llwyed o fel, yn hytrach bod e'n styc ar bopeth, dwydwch bach o olew ar y llwy, yn y ffrynt a'r cefen, a mae hwnna yn rhoi bach o help llaw iddo fe i fynd ar y llwy ac i ddod off fel yna. Chi'n gallu gweld yn rhwyddach. Be fi'n neud yw pan fi'n rhoi mel mewn i'r reseit, na i just llio yr llwy wedyn a rhoi e fewn yn yr sink yn y bowlen. Ti'n bod ni'n arall yn... Mae'n defnyddio'r un llwy. Ond mae jyst yn safio... Ydy, mae'n gweithio, ond yw e? Mae'n gweithio. A wrth gwrs, sy'n gwybod, mae'n bach fwy moel fan hyn nawr. Mae'r coed wedi mynd heibio, coed nadolig ar addurniadau tan yn agosach at y dydd mowr. Ni'n ôl i'r hydref. Ie, ydyn, ni'n gall. 2 llwy fwrdd hefyd o olew'r olewydd. A wedyn, jyst mater o gymysgu'r holl yna gyda'i gilydd. Ond os gyda chi peiriant bach, sy'n rhaid cael ei mowr trud, mae'n bach fel hyn yn neud y tro yn iawn, bydd oedden ni'r cyfan mewn fyna. Felly bydd hwn fel ti'n gweud, i dorri fe'n fwy man? Fwy man, fel bod chi'n gallu rolio fe tymau bach yn well, a bod e'n gallu fynd fwy fflat. Ond wedwch nawr bod dim peiriant, just cymysgu. Cymysgu gyda llwy. Ie, mae hwnna'n neud y job yn iawn. A falle bydd eich bisgedi chi tymau bach yn fwy trwchus yna gyd. Wedyn, os rwy'n ni bach o drydan i hwn, dyma ni, fel hwnna. Ydy, mae'n dod at ei gilydd, yn dyw e? Dyna ni. Mae'n dod at ei gilydd, ond os chi yn teimlo bod e tymau bach yn rhy sych o hyd, dywch dropyn o ddŵr neu tymau bach mwy o olew, ond fi'n credu bod hwnna yn oce. A wedyn to i arbed mes, allwch chi'n gweld beth fi wedi gwneud fan hyn. Fi wedi defnyddio darn silicon a rolio fe arno fe, ond os nag o silicon gyda chi, jyst defnyddiwch darn papur gwrsain fel hyn. Dodwch y cymysgedd, falle bod chi'n moyn mynd trwyddo fe a'ch dilo to tamed bach, jyst i wneud siŵr bod e wedi cymysgu yn llwyr. Okay, so ddodwn ni peth o hwnna fyna. Gwasgu fel awr gyda'ch bysedd tamed. Wedyn, plygu'r papur nôl drosto, mae'n golchad bach cloi i'n ddilo i fyna, achos mae'r mel yn neud e'n eitha sticky. A wedyn, rolbren, a jyst i rolio fe yn fflat, fel hyn. So, silicon neu y papur gwrsain. Reit, A wedyn mae'n dod, wrth i rolio fe fel... Wrth gwrs, y mwyaf bwysau ti'n rhoi, mwyaf fflat fydd y sgien. A ddefnyddiwch am ryw gracr. Chymod, os chi'n moyn nhw'n rhydew. A wedyn, os ysgwrwn ni hwn lan, yn ara bach, fel yna, fe welwch chi bod gyda ni darn gwastad. Torrwr bisgedi wedyn, a wedyn jyst torri'r siapen. A mae 2 ffordd o wneud hyn, fi sy'n arbrofi gyda hyn dros wythnos diwetha. Chi p'un yn gallu wedyn defnyddio cilledd palet bach fel hyn i godi'r bisgedi unigol. Neu, os ych chi yn torri yr siapau i gyd fel hyn, dibynnu ar
pa fath o gymysgedd yw e gyda chi, weithiau mewn rhwyddach jyst i dynnu y pisyn hyn oddi ar y bisgedi a gellwn y bisgedi ar y papur gwrsain. Mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn, so allwn ni ddod i gyda fi hwnna fyna, ond chi'n gallu codi rhain, maen nhw'n symud bach yn ffidlu weithiau, fi'n troi y drosto a fi jyst yn dod i nhw lawr fel yna. Okay. Faint wedyn fydd wedi'n rhoi nhw yn y ffwrn? Mae rhain yn mynd i'r ffwrn am rhyw 8 i 10 munud ar tua 200 gradd a maen nhw'n dod mas yn disgwyl just fel hyn. A fi'n meddwl, mae gyda ti rhai fel yna. O, nawr te hefyd, byda fi y betys fan hyn, caws. Hei, mae dy fi wy sydd lliw porffor piws ar yr ochr. Os, syniad bach pert neis ar gyfer salad gwahanol, gyda'r sydd sydd ar ôl berwi'r betys, dodwch mewn bowlen, berwch wyau, a dodwch y wyau mewn ynddo fe. Torrwch nhw'n hanner, mae gyda chi wyau ac ymyl pink. Mae'r bisgedi yma yn hyfryd. Felly blasu'r mel hefyd. 10 allan o 10. Diolch, Lisa. Diolch. Edrych yn hyfryd.